Hola, ¿qué tal, reales? En el día de hoy les traigo una dinámica muy bacana con los niños de mi cuadra. Tienen que adivinar el animal que está ahí, pero tienen que hacerlo con el sonido de cada uno. Aprovecho para mandarle un saludo a Shirley Hurtado desde la ciudad de Cali, quien se puso la mano en el corazón y aportó para concluir este video. Y vamos a comenzar enseguida. ¿Cuál animal cree que está ahí? Miau. ¿Cuál es ese? El gato. El gato. No está el gato, vaya para atrás. Tú, mi amor. ¡Cucuruyú! ¿Cuál es ese? El gallo. Aquí está el gallo. Oh, mil. ¿Cuál animal cree que está ahí? Wow, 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 wow. El perro. El perro está aquí. ¿Cuál animal cree que está ahí? ¡Tengo miedo! Mu, ¿Cuál? mu. ¿Y cuál es ese? La vaca. Un aplauso para él. ¿Cuál animal cree que está aquí? El caballo. El caballo está aquí. ¿Cuál animal cree que está ahí? Tiene cara. Tiene cara. ¿Cuál es ese? El pavo. ¡Pequeño demonio! Aquí está el burro. ¿Cuál animal cree que está aquí? Me. ¿Cuál es ese? La oveja. La oveja está aquí, Dios mío. Va para atrás. Torreal, triste, verde y soy liberal. Torreal, triste, verde y soy liberal. ¿Ese cuál es? El loro. ¿Cuál es ese? El gato. Está ronroneando. La serpiente. La serpiente. Y se ganó 5.000. ¿Cuál animal cree que está ahí? El tiburón. ¿Cómo hace el tiburón? ¡No joda! Ey, sería lo último que me pasara a mí en esta vaina. La gallina. La gallina. Mira, no está aquí, mi hermano. Vaya para atrás. ¿Cuál animal cree que está aquí? La cabra. ¿Cómo hace la cabra? Pío pío. ¿Y cuál es ese animal? El pato. ¡Ay! ¡Ay, Dios mío, que no queda! ¿Cuál animal cree que está aquí? El toro. ¿Cómo hace el toro, pa? Nintendo ya tomó el sector. ¡Au! ¡Au! ¿Cuál es ese? El lobo. Sí, el lobo está aquí. ¿Cuál animal crees que está aquí? ¿Y cuál es ese animal? El puerco. El puerco, muy bien. ¿Cuál animal crees que está aquí? ¡Mu! ¿Cómo? ¡Mu! ¿Y cuál es ese? La vaca. La vaca. ¿Cuál animal crees que está aquí? ¿Cuál es ese? La cebra. Bus. ¿Cómo? Bus. ¿Y cuál es ese animal? La oveja. Vaya para atrás, hombre. El león. El león. ¿Pero cómo hace el león? Rar. Rar. No, el león está pichoncito. Aquí está el león. ¿Cuál animal crees que está aquí? ¿Cuál es ese? El caballo. El caballo ya lo dijeron. ¿Cuál animal crees que está ahí? Blup, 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 blup. ¿Y cuál es ese El animal? pescado. Dios mío, señor, sálvame. ¿Cuál animal crees que está ahí? El gallo. ¿Cómo hace el gallo? ¿Cuál es ese? El conejo. Me. Ya lo dijeron. Hay otro que dice así. ¿Cuál es? La cabra. ¿Cómo hace la cabra? Me. ¿Qué? El cuá, cuá, el pato. ¿Y cómo hace el pato? Cuá, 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 cuá. Está bien, el pato, el pato. No sabe burlar. ¿Cuál es ese? El elefante. Ya, el elefante. ¿Cómo? Dinosaurio. ¿Cómo hace el dinosaurio? Rar, rar. Para atrás. Ah, ah, ah. ¿Y ese cuál es? Un cuervo. ¿Cómo? Un cuervo. Te ganaste 2.000. ¿Y ese cuál es? La cebra. ¿Cómo? ¿Y ese cuál es? El delfín. Aquí está el delfín, se ganó 5.000. ¿Y ese cuál es? El camello. Así no. ¿Y cuál es ese? El camello no. Lo ganó, lo ganó.